Ya, memang darah-darah Cut Nyak Dhien, darah Cut Meutia treun. Maka jih ureueng agam inan dalam nanggroe. Ureueng agam. Beutôi-beutôi ureueng agam di saat ka menikmati dalam perdamaian, lalu geuba warong kupi nyang ka tapeugah, mantong na ureueng inong nyang tem beudôh untuk peubela nanggroe. Ureueng droeneuh singoh hana tem mat lé beudé, mantong na ureueng inong nyang tem jak ukeue. Nya, ban peukara masalah Aceh. Luar biasa. Gobnyan kon lôn beudôh. Ha. Tapi bak meusigoe pajan tanyoe, bak beusatu tanyoe. Pajan, peue sibeungoh? Peue sigoe minggu teuk? Peue sibuleuen teuk? Boh watée. Adak kujak that keudeh u Singapura keudeh, trok cit teugeura cit trok woe gampông. Ya, memang darah-darah Cut Nyak Dhien, darah Cut Meutia treun. Maka jih ureueng agam inan dalam nanggroe. Ureueng agam. Beutôi-beutôi ureueng agam di saat ka menikmati dalam perdamaian, lalu geuba warong kupi nyang ka tapeugah, mantong na ureueng inong nyang tem beudôh untuk peubela nanggroe. Nya, walaupun ureueng droeneuh singoh hana tem mat lé beudé, mantong na ureueng inong nyang tem jak ukeue. Nya, ban peukara masalah Aceh. Luar biasa. Tapi bak meusigoe pajan tanyoe, bak beusatu tanyoe. Pajan, peue sibeungoh? Peue sigoe minggu teuk? Peue sibuleuen teuk? Boh watée. Adak kujak that keudeh u Singapura keudeh, trok cit teugeura cit trok woe gampông. Nyan ban tanyoe ureueng-ureueng agam na seumangat. Ada balée bak ureueng inong. Seumangat. Ureueng inong nyang macam peugah haba. Ka seumangat Kak Tia ngon ureueng agam. Nam droe ka nyang na geudeungoe na malée ngon Kak Tia. Nyan ban sidroe ureueng inong laju. Jiwa ureueng inong, jiwa pahlawan. Tanyoe ureueng agam na pahlawan. Na peutanggong jaweueb uroe nyoe. Nyoe ureueng inong kadang ukeue nyoe. Nyan ban darah ureueng Aceh. Nyan ban darah bansa Aceh. Nyoe kheueh keuturonan-keuturonan pahlawan. Darah-darah pahlawan teubeudôh keudroe geuh. Ubat hai gak peugah haba gak ék keunong bak TikTok nyoe bak media nyoe. Gak ék-ék keudroe ngon lakoe ngon aneuk geuh deh. Ngon inong ngon keuluwarga geuh. Ya, roh ikei dari keu jameun kon ku ka siap. Inan siap. Nyan jinoe nyang kupeugah. Bacut, watée nyan na pernah geupeugét lé almarhum Teungku Barut. Pakiban Teungku Barut hana setuju deungon peujuangan di gobnyan teutap geutuntut Aceh merdeka. Geupeugét keulompok droe geuh almarhum Teungku Barut. Teutapi pada saat nyan hana ureuëng Aceh nyang tem dukung, hanya keulompok sagai padum-padum droe. Bék lé tapeugah organisasi-organisasi nyang laén nyang hana jeulaih. Meuseujid tapeugah TRA sigala macam kadang jeuet takheun hana jeulaih. Teutapi lagée nyang geupeugét lé Teungku Barut seuhingga droe-droe geumeuninggai Teungku Barut hana ureuëng dukung. Nyan nyang ka lheueh peureunah geupeugét. Di geutanyoe tieb-tieb uroe tapeugah sabe masalah Aceh Merdeka. Keutika ka na ureuëng nyang peujak buet, hana ureuëng tem ikot, bahkan dipeusalah. Nyoe nyang lôn peugah ilôn adalah realita. Peugah Aceh, Aceh Merdeka keulompok uroe nyoe, nyoe hana keukuatan, uroe nyoe keureubeuen. Karena uroe nyoe peunyakét uroe nyoe adalah kon gob. Droe keudroe. Abu Rada almarhum Teuringgadeng, supé droe keudroe, pasukan droe keudroe. Maka harôh teupiléh. Ada nama keulompok-keulompok meunan untuk peujuangan, piléh soe gata, soe doenyan, soe dari pane, nyang payah tapiléh. Ada nama ka keulompok meunan. Barun lagée nyan cit. Peubuet Teungku Barun, ureuëng ka lheueh teusawa. Jipoh Teungku Barun peugah Aceh Merdeka karena dah hana tem damai. Lagée nyan cit. Beuka share, share, share. Nyang gohlom follow, follow ju. Nak tasambong cerita mangat lom. Share, share lé, follow, follow lé. Ilôn ka kupeugah kupi-kupi kiban lom. Jinoe neupeugah kan nyang poh bansa Aceh lah bansa Aceh sendiri jinoe. Di saat neupeugah ideologi Aceh Merdeka na nyang beungéh geutanyoe. Nyang ban jinoe ka. Seolah-olah, seolah-olah. Seolah-olah kepribadian. Ndre watée geukheun lancau-lancau lé Kak Tia, ka peusalah Kak Tia. Kak Tia na. Tanyoe na. Kau ngon hai, kau ngon hai tem meusaho ngon rakyat, saboh teumpat tapeuduek aju. Ada apa? Ada yang tapping lôn rot likot beuh. Anggota hitam. Bèk yo neu na lôn, bèk yo neu. Na lôn likot, tapi awak lôn. Ah, mampu maté teuma, ada kumuprang pih, ada maté pih, ka maté syahid ku. Ah. Ka dia ni share-share lé, na dara ulèe awak nyoe tu. Meunyo hana ituri puléh Aceh Merdeka bak keureutah suara, sabe teupok dia dara ulèe nak gleh. Ma, meunyoe udeb daripada ku peurang dia lom, tabungoh ku awak kupi kupajoh bu beungoh lom. Meunyoe maté ku maté syahid, peue kutakot. Meunyoe Aceh nyoe hana peue jak ajak prang ngon ureueng Aceh sampai maté. Ha, han kalah prang. Beutôi deungon abang peugah di Teungku. Ya. Ureueng Aceh hana takot maté. Ipeuteun negara. Maté, kata ya. Karena perjuangan nyan perjuangan suci, kata ya. Ilôn bak bu maté ku hana kutakot. Hana hong kujak maté cit. Hana, hana, hana kutakot. Di ateueh kupeuteun negara droe lôn, hana kujak u Jawa keudeh, hana kuagok-gok droe u Jawa, hana kuapoh Jawa. Tapi meunyoe Jawa ditamong keunoe, dipoh bansa tanyoe, dimeurampas, di Aceh dicu peue-peue ngeuna, icok peue-peue ngeuna, ipoh ngon bansa teuh. Nyan ngon peureulèe tabeudôh. Nyan hana peutakot. Adak meumaté pih hana takot, hana, ilôn hana kusayang keu nyawöng jinoe. Pajan inong ka setuju, pajan tabeudôh, pajan teugerak. Seumangat that Tatia, talu seumangat ureueng agam. Ureueng agam ka dilèe bak keudè kupi kah? Hana geupeugah-peugah lé kan, peujuangan Aceh Merdeka Kak Tia, kalon seumangat sabe Kak Tia, hana geundu-geundu. Doa bak lôn seuhat sabe Kak Tia. Amin, alhamdulillah. Amin, amin. Mudah-mudahan. Kak Tia. Kak Tia. Wali geupeugah prang, geupeunyata prang u nanggroe Aceh, geumeuduek bak Gunong Halimon 1976, peunyata prang lé Wali, jadi prang nyoe prang suci. Wali almarhum geupakat ulama-ulama, kon cara pribadi sidroe. Geupakat ulama-ulama dan bansa Aceh, bansa Aceh nyang beutôi-beutôi peubuet peujuangan. Dan ulama pun ulama nyang beutôi-beutôi. Geupeugah lam buku ideologi Aceh Merdeka, geupeutamong ideologi Aceh Merdeka bak ureueng Aceh Merdeka, nyang geuyue peubuet bak ureueng Aceh Merdeka dan geuyue peubuet bak teuntara Aceh Merdeka nyang biar maté syahid, merdeka nanggroe ngon ujong budi, maté-maté syahid apabila nanggroe hana merdeka. Apabila nanggroe hana teudong. Neuduek-neuduek nanggroe Aceh Sumatra merdeka na kheueh tujoh boh. Nyoe Pancasila na kheueh limong boh. Geutanyoe Panca tanyoe na tujoh boh. Maka hana peue yo teuh. Pertama, hana peue yo tanyoe. Nyan Jawa nyan ka lheueh tatulông lé tanyoe, tajok bu lé tanyoe, an jinoe tajok bu lé. Tanyoe jok bu keu Jawa nyan. Jinoe peue tarasa tanyoe? Dipoh tanyoe lé Jawa nyan. Singoh dibom geutanyoe. Ya, nyoe talindong lom Jawa nyan dibom tanyoe, dibu maté mandum tanyoe ureueng Islam, ureueng Jawa hana galak jih. Indonesia ureueng Islam hana galak. Nyan jih galak macam Prabowo, goyang-goyang disko, panggé bencana. Panggé bala, panggé bencana. Nyan gohlom jeuet keu presiden. Meunyoe jeuet keu presiden, ha? Jak rhot langét nyoe. Bencana langét. Ditoh ujong-ujong teungoh ka, ha? Peue tapeuék keu presiden nyoe? Ka dia. Gohlom jeuet keu presiden ka digoyang disko lé. Ka dia hana peue yo, maka na deungoe lôn peugah, nyoe Pancasila na kheueh limong boh. Panca tanyoe na kheueh tujoh boh. Maka tanyoe hana peue yo di garéh peujuangan dan meulakée bak Allah mantong beujroh-jroh ureueng peujuangan keu depan singoh beutôi-beutôi geupeubuet. Pertama, peudong dalam Allah, kiban nyang huköm peudong dalam Allah. Nyang keudua, beuseulamat bansa, donya dan akhirat. Nyang keulhèe, peudong adat bak Po Teumeurhom, huköm bak Syiah Kuala. Nyang keupeuet, teutoe rauh indatu. Nyang keulimong, tapeuék bendera nyang meutaneuh mirah bintang buleuen bak teungoh. Nyang keunam, hana tem teurimong peurintah seulaén bak bansa droe bansa Aceh. Nyang keutujoh, tapeugöt keudroe hubungan luwa neugara lagèe indatu tapeugöt. Jadi, nyang beukacok bak keunam, ka tia, hareuem bansa Aceh dan ureueng peujuangan uroe nyoe geuteurimong peurintah nyoe kon bak bansa droe geuh. Tapi uroe nyoe bak bansa soe geuteurimong. Dan bendera merah putih hanjeuet na bak rumoh bansa Aceh uroe nyoe. Jadi uroe nyoe bak rumoh teupo. Cit takalon keudroe teuh. Nyan kheueh ureueng peujuangan. Nyan kheueh peumimpin-peumimpin ka zalim. Tameulakée mantong bak Allah, surah Al-Baqarah geupeugah, apabila peumimpin nyang zalim nyan, tameulakée beusadar jih. Karena sayang, jikalon u likot ilée, bék kalon ukeue. Ikalon bansa, ikalon agama, ikalon keu nanggroe. Tameulakée mantong beuteuhah até, beujiwoe lom keulayi lagée sot. Beuteudong lom keu ridha Allah. Nyang ban ka tiap, maka peumeurdekaan nanggroe ngon ujong udeb maté-maté syahid. Hana peue yo teuh, karena wali geupeugah peujuangan uroe nyoe suci, geumeubakat ulama-ulama. Tajak bak ulama jinoe kan hana geupeugah, kan hana geubi, kan hana geuyue, ka lheueh dari nèk-nèk deukon. Ka lheueh geupeugah. Nyan ban hana peue yo teuh suci peumeurdekaan nanggroe uroe nyoe. Karena pakon, bukan kepentingan pribadi, kepentingan agama, kepentingan bangsa, kepentingan nanggroe teuh. Jadi nyan pahala syahid geubri lé Allah. Maka harta lôn, nyawa lôn, lôn beujuang keu bangsa, keu agama lôn. Ha, ban. Dak maté, maté syahid tanyoe. Jeulaih. Hana jeulaih kon, nyang memang jeulaih that-that nyan. Ka tia. Memang syahid tanyoe. Hana bakon tanyoe hana tapoh awak jih. Hana tacok harta. Hana tacok nanggroe. Nyan ban. Tapi budaya awak jih beutôi-beutôi, disayang memang diakui geutanyoe bangsa Aceh, uroe-uroe nyoe saudara jih. Hana jipoh teuh. Kira-kira awak jih, kira tanyoe bangsa Aceh uroe nyoe saudara awak jih. Na hak tanyoe jibi hak beusaban-saban. Lagèe seunang awak jih, lagèe nyan cit beuseunang tanyoe. Nyan ban. Bèk uroe nyoe iba mandum keudeh u Jawa. Jakarta mandum jiba keudeh. Tanyoe di Aceh nyoe deuk-deuk droe, deuk-deuk droe teuh. Lapangan kerja hai peugöt. Yo, ikot ureueng Aceh, kaya-kaya ureueng Aceh. Nyan ban. Bak ureueng Aceh, yo, nyoe kaya ureueng Aceh, yo. Lalu singoh, geubloe nyoe, geubloe jih. Maka beugasien lé sabe lé ureueng Aceh, karena ureueng Aceh pahlawan, keturunan-keturunan pahlawan, keturunan jroh-jroh mandum. Impakan ngon kafé-kafé tetangga, untuk ipoh di bangsa Aceh. Teunama peugah carông uroe nyoe teuga musu, ka jipoh neu, culik, macam-macam tarasa dalam nanggroe. Nyan ban, hati-hati that ka tia, watèe neuwoe Aceh, watèe neuwoe Aceh, neutelepon lôn, hati-hati teujaga. Kok mubieu nyan? Ka beurani poh kèe hana kutakot, hana yo maté lôn. Adak beumalam nyoe pih lôn hana kutakot maté. Ho ngon kujak lôn maté, dalam kuseumayang pih kupeugah lôn ka maté. Bak kuéh pih watèe nit ka maté. Ha. Ka tia badan geutanyoe, harta tanyoe mandum-mandum milék Allah, tanyoe hana mampu tanyoe, ya kan? Mandum-mandum ata Allah, jadi serahkan bak Allah. Jadi hana pernah yo ditanyoe-tanyoe ka tia. Hana yo tanyoe, tenang, ka tia. Ka tia, tenang ka tia. Ureueng Aceh merdeka hana maté yue nyan. Berpindah tempat sagai, casing sagai brôk. Ya, syahid nyang peureulèe peugah apabila terjadi dalam perang. Ya, hana maté ureueng peugah Aceh merdeka nyan. Berbeda tempat sagai. Bèk yo-yo nyoe. Ka tia, nyang ka tia geupeugah lé lôn lom bloe nyan ata surat awai lom. Nyan surat nyang pertama, ka peugah surat pertama, geurayu, juz nyang pertama. Dari surat Al-Baqarah nyan. Ha, surah Al-Baqarah geupeugah nyan gohlom surah-surah At-Taubah. Tadi hana pernah yo. Ya. Lah hana yo ku. Nyoe di ateueh kupeuteun lôn bang neugara droe ku. Kan. Hana yo lôn. Ma meunyoe yo lôn kibah hi kreueh uroe jih kupeugah haba. Langkau dalam, Dong Atonis, langkau dalam. Dong Atonis, langkau dalam. Nyoe lagak pembahasan nyoe, mangat nyoe. Nyan, peue yo teuma lôn, nyan rumoh lôn lom toe lôn ngon rumoh Madakir Manah. Nyan, toe that rumoh lôn ngon rumoh Madakir Manah. Dilèe Madakir Manah meucakap, "Merdeka, merdeka, merdeka." Ah, sekarang mana merdeka? Jawa yang merdeka, tanyoe hana merdeka. Ka merdeka kali péng, ka merdeka ka tia. Nyang keuh nyan hai ka tia di saat geupanyoe awai geupeugah ka tia, até geupanyoe awai geupeugah merdeka, jinoe hana geupeugah lé merdeka, inoe geupeugah Aceh NKRI. Jinoe hau. Jinoe hana jipeugah lé Aceh merdeka, takot ipasoe dalam klab na, ka lheueh that geucok péng Indonesia na. Jadi, Rumoh-rumoh banglo sana, banglo sini. Jakarta na rumoh banglo, di luar negara na rumoh banglo. Hana pike, hana sayang keu nyawöng rakyat dilèe maté meuribèe-ribèe droe. Na ngon dikoh keumaluan, na ngon dipeukosa, dirogor, macam-macam dipasoe dalam tong trok tujoh droe, limong droe. Lagèe Madakir Manah ingatlah. Ah, macam kiban dipeugah rakyat. Nyoe awaknyan pane na teuingat lom keu para-para syuhada kan, keu masalah ureueng timbak nyan pane na teuingat lom, nyang ka seunang awaknyan. Jinoe geuneuk duek gubernur, geuneuk cilet, geuneuk toh geunteuk lam plueng minyak angén. Tabeudôh tanyoe rakyat. Ha, tabeudôh tanyoe, hana peue jih pane na le that paléng-paléng pih meulimong droe, meuteureutoh droe yue takheun. Tanyoe rakyat meuribèe-ribèe droe. Ha, hai tuha plueng rumoh-rumoh tatulak ngon moto beko. Ha, jika ureueng asing luwa neugara meunyoe hana seuleusai nyoe, nyoe mantong cit partai nyan, berarti hana peue woe lé jih keunoe. Meunyoe woe jih keunoe, peuseuleusai. Bèk lé na partai peue-peue mantong partai di Aceh bèk na lé. Meusaboh bèk na lé partai di Aceh. Peutanggong jaweueb. Meunyoe hana ditanggong jaweueb, jih ka taanggab Indonesia. Lagèe nyan mantong. Beubeurani tanyoe, beuteugah, darah beuseu'um, bèk lupi. Partai. Partai kata ya. Partai nyan kon saboh jalan-jalan tu Aceh Merdeka. Partai saboh-saboh untuk tukang Pancasila. Partai nyan alat penjaga. Alat poh keudroe-keudroe. Alat mulia tapi keudroe-keudroe, ya. Woe keunoe u Aceh, nyoe beurani ka, woe keunoe. Woe keunoe u Aceh, nyoe beurani. Ha, meunyoe Aceh, Aceh paléh, meunyoe péng hana asèe. Meunyoe péng cok aju. Bloe moto, bloe rumoh, bloe guni, bloe kapai, bloe donya. Nyang teungoh jawab, oh maté ngon Allah Taala, watèe dicéng dalam neuraka singoh beuh. Dalam neuraka singoh icéng. Ureueng pajoh korupsi kiban. Nyan piké keunan kata nyang penting. Tahu kan nyang tu kan ditimbang singoh, ditimbang dalam neuraka. Nyan keu nyang peureulèe céng. Nyan. Uroe akhirat na céng teungoh. Na céng teungoh. Céng mana céng teungoh laén céng. Céng jinoe laén ka dia. Céng teungoh laén céng. Ka dia. Awaknyan kan até mat ka dia. Awaknyan kan. Aceh lagèe nyoe, Aceh lagèe nyoe. Ka dia, awaknyan teuk até maté kan. Neujak u rumoh aneuk kalon. Ka dia, deungoe lé ka dia. Si até maté awaknyan kan, maté pengkhianat nyan limong droe. Kan panglima awaknyan ka maté kan. Neujak bak kuburan awaknyan. Karena awaknyan ka brat that awaknyan, ka dilanggar sumpah kan. Nyan ban. Nyang peue teuk lam sumpah, meusumpah meujanji deungon Allah Taala. Bukon meujanji lagi deungon rakyat. Ka deungon Allah meusangkot lom. Nyan jaweueb singoh. Meunyoe jinoe jeuet gok-gok droe mantong udeb, singoh dua uroe teuk ka maté. Kadang tiep beungoh, ibot nyawöng dak malaikat ho keumeuplueng. Ah, pike maté hana maté, trok lam kubu udeb balek lom. Nyan tanggong. Watèe peugah awai ka dia. Watèe peugah awai, AM ka dia, AM, AM, Allah Muhammad. Nyan keuh geurasa geuro geutanyoe, geuba-ba nama Allah untuk kepentingan pribadi geutanyoe. Geurasa geuro geuh. Ya. Keunoe Aceh, bèk mana hantu. Keunoe. Luwa negara. Oh, luwa negara hana guna punya. Balek sini Aceh. Beutôi, beutôi. Ikei dan dipeudek raja ka sakét pruet deungoe. Khim. Hakim, hai hakim. Kiban mandum bloe, ci meukalam cuma ilée.